na born again ka kadi kapsat. Kahit na sawan hanggang sa sarita, no may isa kang ada iti membro, iti sikta, iti born again. Kahit na sawan, naadan ka kadi iti biyag iti Diyos. Nayanak ka man kadi iti spiritual. Dagiti iti basic nga doktrina iti Bible nga masapul nga masteran tayo. Masapul maawatan tayo, kaya makita tayo iti aplikasyon na iti biyag tayo. Dahil iti maysa nga, dagiti iti ko nato nga forgotten doctrines iti panahon tayo. Nga masapul sublian tayo, masapul adalan tayo, tapno ma-appreciate tayo iti kinakristyano. No daduma mataw-tawaw tayo lang, dagiti mapilpili nga issues kan topics di Bible nga dagiti basic nga dagito nga importante yun unay, isu iti pundasyon iti pamati, maliliwayan tayo nga adalan. No, dumati favorite lang ang topic about last days. But when it comes to the foundation, dagiti pundasyon, iti pamati nga doktrina nga susuro ti Bible, awan ka ganay gayan tayo. Sayang matiyay. So nga, pasapul kan mat nga dalan tayo. Tata, kasat no nga mamuam, kan kasat no nga makita nga siya kat may sa na born again. Ada ka di iti pamanak na kajay. Apay sabali ti panaka-born again kung sabali ti panagbaling anak ti Dios? Sabali. No daduma ti panakaawat ti daduma, iti panagbaling anak iti Dios, ken iti panaka-born again kat parihas ag sabali di ay. Iti panaka-adaptar, di adoption. Panaka-adaptar dayta iti proseso ngem ti Dios. Baban kini Kristo Jesus nga naited kada tayo nga kastoy nga iti maysa nga tao nga nagbabawi ti basol na ngayon mawat kini Kristo. By faith, han nga iti seremonya ti simbahan, no iso na kat pudpudno ngayon mawat, iti nga tiyempo na ngayon isuna iti pamilya ti Diyos. Ngam ti born again, or panakayanak mananda iti proseso nga agtao di ti Diyos, nga iti maysa nga tao, nga natangken ti panagpuspuso na, or han pa nga naluktan ti kapanunutan na, iti nga tiyempo, linukatan na iti puso kong panunot na. Binurak na itinakam na dito nga tao. Kat nagpasakop iso na iti bangilyo. Isong adalan to itata. Apay, kasat no nga makita nga siyakat na born again nga pudpudno. Or siyakat ada iti biyag iti Diyos. Iti biyag ko. Iti libro iti John chapter 3 verse 5. Kunan ay dyan. Jesus answered, Verily, verily, I say unto you, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter. Dinagtawak mo itong J3. Kunana dito eh. Jesus answered and said, Verily, verily, I say unto you, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Kasat nung maiksamin ko iti pamatik no syakat na born again. Or iti biyag iti Diyos kat ada kanyak. Kunana jay iti bunga iti panaka-born again kat pananglukat iti mata iti pagarian iti Diyos. Daytoy iti namnama iti maysa nga tao nga haan nga makaawat ti sao ti Diyos. Tati proseso iti Diyos ti born again, kat ited na iti panakaawat kanya na nga makita na iti bagina. Makita na ti estado na ti sangwanan iti Diyos. Makita na ti estado iti Diyos. No kasat no kadadayo iso na iti Diyos. Kung makita na ti ukom iti Diyos, makita na nga hanakaya nga isalakan ti bagina. Kung makita na iti mensahe nga iti panakatay, panakaikalik at panagungar ni Jesucristo kat kompleto, perfecto, manakabalin nga makaisalakan iti amin nga tao nga agtalek kanya na. Dayto iti kunatayo nga panaka born again. And no syakat maysa na born again, dayto iti bunga na kanyak. Naawatak ti panakaisalakan. Naawatak nga syakat managbasol. Nga ako kayang isalakan ti bagik. Naawatak nga syakat adayo ti santuan na santuan nga Dios, ta nasantuan isuna.
Nga iti sangwanan iti Diyos awan ti mailastod ko. Nahawatak. Nga ti makaisalakan kanya kat babaan lang ti perpekto nga daton. Kompleto nga daton ni Kristo nga awanan da duma nga masapul nga maitulong ko. Dijay iti bidensya nga siya kat na born again. Ada iti panang lukat ni Apo iti kapanunutak nga maawatak dagitoy. May kadwa, makita mo si kakat na born again, di verse 5 nga binasa tayo nga first, medyo nagkibaltang tayo di verse 5, namday ito di second. Jesus answered, Verily, verily, I say unto you, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. No tatay di panakaawat, panakaamo, tataday tinakam. Iti may isa nga tao nga na born again, kat itinakom na. After nga linukpan, iti Apo iti panunot na. Ti bunga na di panakabetak ti panunot na kan panakalukat ti kapanunutan na. Agbunga da ito iti panakaburak iti nakam nga agpakumbabay suna nga agsabmitar ti Ebanghelyo ti Diyos. Agbunga da ito iti panangi patag di inaramin ni Kristo. Agbunga da ito iti panang sabmitar nga ibagay tingiwat na nga hapo Diyos. Pakawarin na katagsabmitarak ti Ebanghelyo nga inaramin mo di krus ti Kalbaryo. Talkak na Kristo nga manubot kin mangisalakan ko. Agbunga da ito Kung nati sa ti Diyos, agbunga da ito iti biyag nga agpaituray. Iso nga da ito iti may sang ebidensya tayo iti pudpudnungan ay salakan. Adda di panangi panakamu, adda di panangi pudno tingiwat, namdyan unag iti puso na, adda di na burak, tibayin na iti basol na nga hanakait nga sublianan. Adda di respeto iti Diyos, adda di panangi patag na, dahito nga nangisalakan kanya na. Adda di panangi banur na, dahito nga nangisalakan kanya na. Nga agbiag isuna para kanya na. Daytoy iti ebidensya ti panakaborn again. And no ti may sa nga tao, kat nagpatinggala nga ammo, na lang, awan ti makita, itinakam na, hanga pudpudno nga na born again. Hanga na isalakan, awan pa'y, tibiyag iti Diyos kanya na, hanga pudpudno nga na isalakan. Tiada kanya na, general knowledge, nga ni Kristo na tayo na ikali na minggana lang ijay, iti panaka born again, sakupan na iti panunot, sakupan na ti rikna, sakupan na ti nakam, sakupan na iti eternal nga commitment na, nga agbiag ti Diyos. Ada di chimpo, kung nati sa ti Apo, lumamis mat ti anak ti Apo. Na madati pa nagdisiplina, iti Diyos kanya na, nga di nakam nga di, nga inikan na ti biag na. Katagsubli, iti Apo, nga agbiag madan kanya na. Nga no, ti may isa nga tao, kat pulos, in-enjoy na ti basol. Ingga na matay, kat in-enjoy na ti basol. Awan ti panakibiyang iti Diyos kanya na. Kahit nangasawan, awan pa'y, iti biyag iti Diyos kanya na. So hoping it clarifies that you kadakakabsat and welcome iti YouTube channel tayo. Kas kalkalan tayo basit, i-review tayo dito nga napipintas nga doktrina and forgotten and neglected doctrines sa tanga panahon nga sayang laon unay mamimista iti kapapanan na. Sayang, iso nga sublian tayo nga adalan na giti. God bless you kapsat. Ti saludsod na born again ka din. Aging ganahan ka nga ma-born again, haan mo nga maawatan. Haan ka nga makasrak, gapusta, pagan anong mga iti Diyos. Tinamnama ti managbasol, nga natay iti basol, masapul ma-born again isuna. God bless you, kapsat.